Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетыгар хас оптуорньук аайы үөрэххэ, идэҕэ, оҕолорбут, ыччаттарбыт ситиһиилэрин кэпсиир-ипсиир эйгэ биэрии аһаҕас эфиргэ үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах рубрикабытыгар Захаровтар дьиэ кэргэттэрэ 4-5 сыл буолан баран сэрии толоонугар сырдык тыына быстыбыт, сураҕа суох сүппүт эһээлэрин хайдах булбуттарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Үөрэх национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар хас биирдии оҕо ситиһиитэ региональнай бырайыак, ону тэҥэ «Точка роста» үөрэхтээһин киинин үөрэнээччилэргэ элбэх сайдыы суолун арыйбытын туһунан үөрэнээччилэр, оскуолалар холобурдарыгар сырдатыахпыт. ГТО-ну ким баҕарар туттарар кыахтаах. Ханнык көрүҥнэри туттарабыт? ГТО-ну туттарыы хаһааҥҥыттан саҕаланарый? ГТО-ну ситиһиилээхтик туттарбыт оҕолорбут бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Уонна беспилотные авиационные системы диэн национальный бырайыак туһунан билиһиннэриэхпит. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит 894 279 22 62 нүөмэргэ биэриигэ кыттыһын, санааларгытын суруйун, бу эппит темаларбытыгар эһиги эмиэ хайдах үлэлэһэ сылдьаргытын, опуккутун эмиэ ыытыаххытын сөп. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр бу Улуу Кыайыы оҕуһун сылыгар анаан биһиги эйгэ биэрииһинэн рубрика арыйдыбыт бүгүҥҥүттэн. Онон дьэ республикабыт оҕолоро бу бэйэлэрин эһээлэрин, аймахтарын тустарынан интэриэһинэй үлэлээх буоллахтарына, проектаах буоллахтарына биһиги биэриибитигэр кыттыаххытын сөп. Онон ити нүөмэргэ эмиэ билсэҥҥит суруйаарын диэн ыҥырабын. Бүгүн бу рубрикабыт бастакы ыалдьыта Дьокуускай куорат 17 нүөмэрдээх орто оскуолатын төрдүс Г кылааһын үөрэнээччитэ Саша Захаров уонна аҕам хаастаах эдьиийинээн Валентина Егоровна Захаровалыын бүгүн дьэ биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Валентина Егоровна үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Мөҥүрүөн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, народное призвание бэлиэ хаһаайына. Үтүө күннээн дьэ биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтанабыт. Тун Саша бастатан туран эйигиттэн саҕалыахха. Саша бу эн хос-хос эһээ туһунан дьэ уонна тобу ини-бии Захаровтар дьиэ кэргэттэриттэн бу сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Бу туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Үтүө күнүнэн. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэһэр диэн алаастан биэс бырааттыы Захаровтар сэриигэ барбыттара. Олортон үс бииргэ төрөөбүттэр уонна икки чугас аймахтара Захаров Кинилэр бары сэрии толоонугар охтубуттара, Сталинград, Ленинград, Харьков уонна Москва куораттары көмүскээбиттэрэ. Мин хос-хос эһээм Захаров Мин хос-хос эһээм Захаров Егор Александрович 1902 сыллаахха төрөөбүтэ. Сэрии иннинэ Эркээйи диэн колхозка председателинэн үлэлээбит. Бэс ыйын сүрбэ сэттис күнүгэр 1942 сыллаахха сэриигэ барбыт. Сталинград кыргыһыытыгар улаханнык бааһыран 1943 сыллаахха өлбүт. Бу хаартыскаҕа сэрии иннинэ түспүттэрэ. Мин хос-хос эһээм манна турар. Онтон бу бииргэ төрөөбүт быраата Захаров Петр Петрович. Алааска оттуу сырыттаҕына сэриигэ илдьэ бараллар. Киниттэн биир эрэ сурук кэлбит, воздушный стрелок буоллум диэн суруйбут. 1904 сыллаахха Москва куоратка көмүскүүргэ өлбүт. Онтон бу бииргэ төрөөбүт бырааттара Захаров Дмитрий Петрович. Сэриигэ улаханнык бааһыран 1993 сыллаахха улахан убайын Александры кытта биир госпитальга сытаннар Ижевск куоракка сытаннар өлбүт, өлбүттэрэ. Уонна икки чугас аймахтара Захаров Гаврил Павлович, 1918 сыллаах төрүөх. Сэриигэ 1942 сыллаахха барар. Ленинград куораты көмүскүүргэ 1943 сыллаахха өлбүт. Макарьевка диэн дэриэбинэҕэ Ленинградскай уобаласка көмүллүбүт. Уонна Захаров Дмитрий Никитич. 1999 сыллаах төрүөх. Сэриигэ 1991 сыллаахха барбыт. Харьков куорат көмүскүүргэ 1943 сыллаахха өлбүт. Бу биэс бырааттыы Захаровтартан Александр Петрович икки оҕолоото, уоллаах кыыс. Олортон биирдэстэрэ мин хос эһээм Захаров Егор Александрович. Бу Мария Александровна бииргэ төрөөбүт балтыта. Бу Мэҥэ Хаҥалас Бэһэр диэн алааска биэс быраттыы туһунан 65 сылыгар Кыайыы күнүгэр памятник туруорбуттара. Дьэ бу курдук олус үчүгэйдик Саша биһиэхэ бүгүн дьэ бу бэйэтин аҕам хаастаах дьонун, өбүгэлэрин дьүө-баайдык сырдатта. Оннуттан киниэхэ бу үөрэтэригэр, билэригэр эдьиийэ эмиэттэн элбэхтик кэпсээбит буолуохтааххыт. Аха, Валентина Егоровнаттан дьэ бу Валентина Егоровна кыыһа Егор Александрович буолар буолла дии уонна эн эһээн дьэ бу туһунан. Мин аҕам Захаров Егор Александрович бу сэриигэ баран өлбүт аҕатын ити сэрии аҕаланаатын кытта төрдүөн икки сыллаахха бэһэр алаастарыттан барбыттара. Оттуу сылдьан бу Сиэлэс умуһаҕа хаһа сылдьан мантан Эркээйи холкуостан тэриллэн барбыттара. Ону кинилэр киэһэ тахханнар атааран алгыйга эт буһаран хороҕун ол киэһэ сиэн уонна хороҕун өйүө гынан илдьэ барбыттар. Бу атааралларыгар атах илии оонньуутугар күрэхтэһэн оонньообуттар. Уонна сэриигэ тиийэн баран ол эһэм сурук хоруйара эбитэ хоруйбут айаннаан иһэн уонна тиийэн баран онтон кэлин сүтэн хаалбыт. 43 сыллаахха военкоматтан биллэрии кэлбит. Александр Петрович туох Сталинград кыргыһыытыгар сураҕа суох өттө диэн. Ону буоллаҕына бастаан оҕолор бэйэлэрэ тулаайах уоннаах сэттэлээх оҕо хаалбыттарын аһынан эппэтэхтэр, онтон кэнники биллэрбиттэр. Уонна Бу аҕам кэпсиир, аҕата бараары туран киниэхэ кэриэс тылын эппит, ото үчүгэйдик сылдьаар уонна хайаан да үөрэнэҥҥин үөрэхтээх киһи буолаар диэн уонна балтыгын олох көрө сылдьаар диэн. Ону бу ол отун эппит кэриэһин биһи аҕабыт сүрдээх отун ханаан аҕатын кэриэһигэр икки үрдүк үөрэҕи бүтэрэн Биэһэн биир сыл үөрэх эйгэтигэр үлэлээн, 33 сыл Төҥүлүтээҕи түөрт нүөмэрдээх успутуга Саха сиригэр аан бастакы Ленскэй комсомол бириэмийэтин ылбыттара. Дьэ оннук халайан үлэлээн, тоҕуһун сааһын туолан баран олохтон барбыта. Кини бииргэ төрөөбүт балтытын аҕата эппитин курдук наһаа көрөн-истэн куруук бииргэ Жатайга олохсуйбута. Бу Өлүөхүмэттэн сылдьар Сарахин Николай күтүөт кини буоллаҕына Николай Семенович буоллаҕына Жатайдааҕы судноны өрөмүөннүүр заводка өр сыл үлэлээбитэ. Норуоттар доҕордоһуулара уордьанынан наҕараадаламмыта уонна туох депутат иҥин буолан үлэлээн эмиэ өр сыл бу эдьиийбинээн бииргэ олороннор ото кырдьан барбыттара билигин оҕолоро бааллар бары үлэһиттэр үлэлии сылдьаллар биһи ийэбит Захарова Марфа Ивановна тыыл бэтэрээнэ Эмиэ аҕата наар саастаах киһи буолан, Ааллаах Үүнэ айаныгар сылдьыбыт, уончата сылдьыбыт киһи. Оннук ыарахан үлэҕэ сылдьан баран, ото кэлин эйэлээх олоххо олорон эмиэ сааһым оҥоон өлбүтэ. Бу сэриигэ баран сүппүттэрин кэннэ ол сураҕа суох өппүттэр диэн кэнниттэн ити бастакы уот сэриигэ наһаа элбэх киһи саха сириттэн баран суох буолбуттара. Ону ити этиллибитин курдук 45 сыл көрдөөн олох булбута. Ону көрдүүргэ буоллаҕына туох диэн. Бэйэтэ үөрэхтээх буолан Центральнай архивка Москваҕа, ол Сталинградка, ол архивтарыгар иин куруук суруйар этэ, ирдэһэр этэ. Ону куруук без вести пропал диэн. Оннук оччотооҕу кэмҥэ оттон хайда эрэ хураҕа суох сүппүт диэн оччотуоҕа суох курдук этэ. Ол иһин оттон дьирээлэһэн туран ирдэспитэ. Мин буоллаҕына библиотекарь идэлээхпин, ол иһин буоллаҕына дьэ кинигэни сэрии туһунан ахтыйын таххабыт буоллаҕына наар көрөбүн. Баҕар эһэм аатын бирэбит киһи ахтаарай диэн. Оннук ирдэһэн отто санааҕа оннук куруук көрдүү сылдьар курдук. Онтон эрэлгит улахан буоллаҕа дии. Аха. Ону буоллаҕына Төҥүлүгэ сельсовекка өр секретарьдаабыт Екатерина Ивановна Максимова диэн баар. Кини буоллаҕына кэпсэтэбит. Ону этэр, мин аҕам бухгалтер идэлээх. Ону Сэрииттэн кэлбит дьоно ким хаһан барбытын барытын маннык дневник курдук бэлиэтэнэр эбит. Инньэ диэтэ, онтон ээ диэн дьонну кэпсэттибит, ону дьиэбэр киирэн баран киэһэ чэйдии олорон дьоммор кэпсиибин. Екатерина Ивановна аҕата инньэ гыммыт эбит, ону оннук кэпсээтэ диэммин эттэҕим дии. Ону аҕам бэрэ оччоҕуна баҕар биһи Мөҥүрүөн нэһилиэгин бэрэссэдээтэлэ эмиэ оннук баҕар Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ баҕар эмиэ оннук бэлиэтээбитэ буолуо. Кыыһыттан ыйытыым диэн Галина Федотовна Кычкинаҕа ойон туран эрийдэ. Ити туохха этэ? Кыайыы 45 сылыгар аҕана. Ону буоллаҕына Галина Федотовна эппит: «Ээ, дьэ биһи буоллаҕына Мөҥүрүөнтэн бар, сэриигэ барбыт сураҕа суох сүппүт дьоннорбутун били ирдиир үлэ ыыппыттар оскуолаҕа, кини идэтинэн учуутал. Ол ыыппыппытыгар 21 киһини ирдэһэн сорохторун буллубут диэтилэр. Ону буоллаҕына туох диэн эттэ Онно эн ахан эмиэ баар диэтэ. Дии, ону дьэ үбүрүү боҕо буолла, олох бары ол түүн олох утуйбатыбыт. Долгуйуу боҕо, олох дууһа долгуйуута. Онтон дьэ кэпсэтэн сүбэлэһэн бара сарсыарда балтыгар ийэбинээн бардылар. Мин отто хаһаайыстыба көрө хааллым. Оннук гынаннар киирэн үлэтиттэн управлениеттан көҥүл көр туох уоппуска ылан уонна балтыларыгар этэн кэпсээн оннук таххан барбыттара Ижевск куоракка. Ону бу Ол онно баран истэхтэринэ Екатеринбурга быраатым Захаров Егор Егорович олорор этэ. Ол онно тиийэн кинини эмиэ илдьэ барбыттара сирдэтэн. Оннук бараннар военкомакка тиийбиттэр. Оннуттан Ижевск куоракка госпиталыгар туох диэн Сэриигэ ылбыппааһыттан өллө диэн хорулла сылдьар эбит. Туокка Мегина Кангаласский диэни били хайдах истэллэринэ хоруйаллар эбит. Ол иһин буоллаҕына Мегина чэ хайда эрэ Канагаласский диэн эмиэ хайдах истибиттэринэ истибиттэринэ хоруйбуттар. Ол гынан баран анныгар хоруллар эбит оҕотун оҕолорун ааттара эбэтэр кэргэнин аата. Ону киниэхэ буоллаҕа сын Егор дочь Мария диэн хороллубут. Онон дьэ төһөлөөх үөрбүттэрэ буолуой дьонум эрэйдээхтэр. Оннук олох 45 сылы быһа көрдөөбүтүм аҕатын булан, ол уопсай могилаттан туох туруоран уонна наһаа махтаммыта туох диэн. Бу Ижевск куорат оскуолатын оҕолоро шефтэһэллэр эбит. Ол братскай могилаҕа куруук сылдьан көрөллөр, харайаллар эбит уонна музейдарыгар үөрэтэллэр эбит. Аны кини барарыгар бу аҕатыгар туох илдьибитэ. Дойдутун буорун, уутун илдьэн онно үгүрүйэн кэлбитэ уонна бу ол музей үлэһиттэрин кытта бу хаацкаҕа түспүтэ баар. Бу манна ол Ижевск сэттис нүөмэрдээх оскуолатын оҕолорун кытта көрсөн музейга кинилэри кытта кэпсэтэн, оҕолору кытта кэпсэтэн, сүрдээх өр суруйсубуттара. Ону суруктар иннэ бааллар. Бу суруктарын биһиэхэ дьэ кэлбиттэрэ бүгүн. Уонна Ол ирдиир кэмигэр буоллаҕына кини бу Волгоград. куоракка баран ол архивка эмиэ ирдэһэ хаачыската баар. Уонна ол дойдуттан наһаа махтанан уоскуйан кэлбитэ, тоҕо диэтэргит ол дойду пионердэрэ ол сэриигэ өлбүт буойуттары наһаа убаастыылларын, ытыктыылларын уонна били кэпсэтэн көрсөн кэлбиттэрэ. Онон аҕатын ирдэһэн ол булбута, ону этиэхпин баҕарабын, хаһан баҕарар эрэли сүтэримиэххэ наада, маннык билигин да сүтүктээхтэр бааллар, биллибэт дьоннор, ону эрэнэ ирдэһэ сырыттахха иһин инник көстөн кэлэр эбит диэн. Ол кэлэн баран дьэ били аартык барбыт аартыктарыгар ити Саша кэпсээбитин курдук памятка бэлиэ туруорбуттара. Уонна онно ол бэлиэҕэ куруук сылдьабыт, оттон үйэтитии диэн хайаан да бу маннык эйэлээх олоҕу аҕалбыттарын оҕолорбутугар кэпсиибит буола сиэттэрбитигэр. Ону ханна үлэлиир сирбитинээн иҥин куруук этэбит, кэпсиибит. Ону туохха оҕолор куруук маннык сэттэ саастал детсадтан иҥин ылата эһэлэрин, эбэлэрин тустарынан кэпсииллэр. Уонна маннык оскуола ыытар үлэлэригэр барытыгар кыттан биһи эһэлэрбит оннук көмүскэбиттэрэ диэн куруук хайыллар, кытталлар. Онно поддержкалаан это күүс-көмө буолан бу кэлэн олоробун. Онно буоллаҕына аҕам бу сэриигэ баран өлбүт дьоннорун булан биэрбит Матта орто оскуолатыгар үөрэнээччилэригэр ол көрдөбүл ыыппыттарыгар булан биэрбиттэригэр наһаа махтаммыта уонна бу Тэбэр сүрэх сылааһынан диэн махталым бэлиэтин бу кинигэ таһаарбыта. Бу 1943 сыллаахха сыллаахтан ыла тэһэрии хаамай үгэннээн турдаҕына, өлүү-сүтүү аччыктааһын буоҕа буола турдаҕына, бу 55 сылга диэри Саха Республиката бу Маттаҕа, Мөҥүрүөҥҥэ лесной школа диэн аспыт, республиканскай. Манна элбэх нуучча оҕолоро, нуучча соҕурууттан кэлбит медиктар таххан үлэлээбиттэрин туһунан, ону кини бэйэтэ эмиэ онно үлэлээбитэ. Ол иһин махтанан маннык кинигэ таһаарбыта. Бу кэрчик история улаханан да биллибэт этэ. Ону архивка үлэттэн тохтоон баран, ити уже сааһыран баран буолла. Үлэттэн тохтоон баран туохтаабыта архивка хасыһан манна бирикээстэрин ким үлэлээбитин иһин барытын манна киллэрбитэ ол архивтан булан уонна оччотооҕу үлэлээбит, үөрэммит баар оҕолор ахтыыларын. Онон бу наһаа үчүгэй кинигэ таххыбыта. Ол махталым бэлиэтин. Уонна хаамай бу туохтуурбут диэн маннык Мөҥүрүөннэр диэн бу нэһилиэк аата. Онно буоллаҕына туга билигин наар төрүччүнү үөрэтэбит, ыччат хайаан да билиэхтээх диэн. Ону кини архивка эмиэ хас эмэ сылы быһа олорон куоракка көһөн киирэн баран олорон онно маннык туох баар ыытыллыбыт Саха сиригэр ыытыллыбыт ревизскэй сказкалары, ведомостары маннык барытын устубут архивка олорор. Ол устан ону наадыйар киһи манна үчүгэйдик хасыһан бу кинигэни хайаан ким ханнык алааска олорбута, ким хантан төрүттээҕэ, аймахтарынан иҥин барыта ол архивка баар. Олох улахан үлэни оҥорбут дии. Олох нэһилиэк тугун барытын. Барытын. Онон бу үрдээх улахан эмиэ дьонугар сэргэтигэр бэлэх оҥордо. Онно иккис кинигэтэ буоллаҕына туох диэн. Мөҥүрүөннэр бу бүтүн нэһилиэк төрүччүтүн оҥорбута. Ол онно бу кинигэтигэр таһаарбыта. Олох улахан үлэни, улахан нэһилиэстибэни хаалларбыт. Онтон бу сыдьааннара төһө элбэхтэрий хос-хос эһээҕит билигин хас сиэн баары, хос сиэн Ээ, баһаам буоллахтары. Ол аҕабыт биэс оҕолоох, түөрт уол оҕо, уонна мин соҕотох кыыспын. Уонна эдьиийим эмиэ биэс оҕолоох, үс уол, икки, үс кыыс, биир эдьиий ол абаҕаларын кыыһын ииппиттэрэ, оттон оҕотун ииппиттэрэ. Олох киэҥ улахан аймах. Бикки Захаровтар. Онутун Саша өссө иллэҥ кэмҥинэн тугунан дьарыктанаҕын итэ? Мин плавниянан онно хомуһунан оонньуубун. Бүгүн биһиэхэ Саша хомуска оонньоон көрдөрүөҕэ. Тэрэ. Наһаа үчүгэй Саша махтал, наһаа хомус тыаһын иһиттибит. Бүгүн де биһиэхэ эйгэ бииригэ кэлэҥҥит, бу бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит историятын, оннуттан бу эрэл хаһан баар диэн бүгүн оттон бигэргэттигит. Онон эһиэхэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бэйэбит өбүгэлэрбитин, төрүччүлэрбитин хайаан даҕаны үөрэтэ, билэ сылдьыахтаахпыт. Билин кылгас тохтобулга барабыт. Ойон тахсар манаардаах күннээх, саһан тахсар сарҕалаах ыйдаах, уолан бараммат дьирин кэнэли уулаах, охтон бараммат уһун дьылҕан бастаан, орто туру дойдугар төбөбүнэн түһэн, уйдурдук истэнэн, уунан харахтанан, оҥойор айахтанан, оҕолоон улаатаммын, аччыгый сэһэн сыстахпын. О! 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 Хат! Хат! Махтал, дьэ бу курдук биһиэхэ былыргы чабырҕаҕы күпсүүргэ онньоон көрдөрдө Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдэ орто оскуолатын бастакы кылааһын үөрэнээччитэ Айсана Павлова. Наһаа үчүгэй биһиги бүгүн студиябытыгар кэлэн бу күпсүүргэ онньооҥҥун наһаа үчүгэйдик көрдөрдүн Айсана. Махтал эйиэхэ. Кини бүгүн бэйэтин учууталын кытта оҕо эрдэс киинин эбии үөрэхтээһинин педагога, Ай-Сулустар этно-бөлөх салайааччыта Елена Ивановна Степановналын бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Онтон бу үөрэх национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар хас биирдии оҕо ситиһиитэ диэн региональнай бырайыак оттон бу 2019 сыллаахтан үлэлиир буоллаҕа дии. Бу бырайыакка оттон республикабыт бары улуустарыгар баар оҕолор хас биирдии оҕо талаанын бары өттүнэн дьоҕурун, сатабылын арыйар бырайыак буолар. Бу бүгүн кырачаан кыыспыт Айсана наһаа үчүгэй нүөмэри көрдөрдө. Онтон Айсана хаһыс сааһыттан Айсана Павлова миэхэ 5 сааһыттан дьарыктанар. Кини күпсүүргэ, чабырҕахха эрэ үөрэнэр буолбатах, өссө иискэ үөрэнэр. Кини 5 сааһыттан уже вышивкалаан барбыта. Онно оҕуруоттан оҥоһуллубут үлэтин аҕалан турардыбыт итиннэ хибэкии. Онно бу оҕо туугар төрөппүттэр улахан оруолу оонньууллар. Оонньууллар. Онно биһи эбии үөрэхтээһин буоллахпыт дии. Хас биирдии оҕону биир эрэ көрүҥҥэ үөрэппэккэ барытыгар араас көрүҥэр барытыгар. Холобура мин фольклор биэрэр буоллахпына бу көрдүүгэ Тайсаананы чабырҕахтыыр, күпсүүргэ оонньуур, билигин өссө Айааҥҥа бэйэтин боруобалана сылдьар, холоно сылдьар. Айсаана бэйэтэ ааспыт сыл үс Улахан конкурска лауреаттаабыта. Хаамай улахан ситиһиитэ диэн дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ Гран-при улахан аатын сүкпүтэ. Онно киниэхэ 10 тыһыынча бириистээх этэ. Бары соһуйан, эһээлээх эбээтэ, ийэтэ, аҕата, били холобура мин учуутала мин наһаа үөрбүтүм. Били оҕоҕо тоҕо ити конкурс нааданый диэн оҕо булана бэйэтэ кынаттанар буоллаҕын өссө хайдан иһиэхтээх диэн түмүккэ кэлэн онно бэйэтэ онно билигин оһуохайга холонуохтаах, онно бара турар өссө. Фольклор буолбакка өссө туохула иискэ үөрэтэбин оҕолору эһэм. Онно Айсана эмиэ иистэнэр, онно ити мин бэйэм бөлөҕүм оҕолорум үлэлэрин аҕалан туруордум. Онно оҕо эмиэ биир эрэ көрүҥҥэ буолбатах, холобура оҕуруоҕа балка, вышивкаҕа, кылга, сиэлгэ, өссө ааспыт сылтан биһиги тугу киллэрдибит? Алтаны киллэрдибит. Алтанынан эрбээн үһүс кылаас оҕолоро бэйэлэрэ киэргэл оҥорон таһаараллар. Итиннэ эмиэ аҕалан уурдубут. Онно бу холобура Айсана 5 сааһыттан эйиэхэ дьарыктанар. Туох бар хатабыла барда арыллан, кини дьоҕура дии. Аһай санааттан иитэххэ Айсана, өссө тугунан дьарыктанаҕыный тойо? Хомус. Хомуска оонньуугун. Ээ, өссө иистэнэҕин. Маны бартан хайда дьүөрэлиигин эн бастакы кылааскын дии. Ону хасыа дүөрнээн да биттен кэһөнөөн. Сарсыарда үөрэнэҕин. Онтон эбиэттэн кэ эбии дьарыккар бараҕын да? Да. Онон нэдиэлэҕэ хаста сылдьарый? Биирдэ сылдьар. Биирдэ сылдьар. Айсана булаана бэйэтэ 12 оскуола үөрэнээччитэ, бастакы кылааска үөрэнэр. Онно кини кинини булаан төрөппүттэрэ олох көҕүлүүллэр. Ону эппитим курдук төрөппүттэртэн оннук улахан тохтоох. Тутулуктаах. Тутулуктаах. Оҕо хайдарыгар. Онно Айсана Айсанаттан бу бүгүн Айсана туох түгэнинэн туһанаҥҥын кимиэхэ эҕэрдэ баҕараҕыный? Түһүнэн туһанан кэнтиккэ олорор эбээм уонна эһээм уонна титары олорор эбээбэр уонна папалар. Папалар эҕэрдэ ыытабын. Эй, наһаа үчүгэй көрөн үөрбүттэрэ буолуо. Дии, көрө олороллоро буолуо. Аха, уонна Айсана, улааттаххына гин туох буолуоххун баҕараҕыный? Улааттахпына Туох идэни ылыаххын баҕараҕын? Быраас. Быраас буолуоххун баҕараҕын. Наһаа үчүгэй дьэ. Эп. Онтон дьэ бу Елена Ивановна бу хас хас оҕо сылдьар эйиэхэ бөлөххөр? Сүүрбэ оҕо сылдьар. Тоҕус бөлөхтөөхпүн. Түөрт бөлөҕүм иис, биэс бөлөҕүм фольклор. Онно түөрт бөлөхтөн икки бөлөҕүм айыы кыһатыгар бар. Онтон икки бөлөҕүм коррекционнай школаттан кэлэллэр, 34 школаттан. Уолаттар, өрө көрбүт уолаттар кэлэннэр эрбээн, тыһаан-уһаан бараллар. Аха, онтон биэс бөлөхтөн үс бөлөҕүм доруобуйатыгар хаччыктаах оҕолор. Ону холуур Айсаана миэхэ аныгы улахан көмө буолар. Ол доруобуйатыгар хаччыктаах оҕолорум истибэт оҕолор. Аны кинилэр үчүгэйдик хаҥарбаттар буоллаҕа дии. Онно кини миэхэ солистыыр. Ортоку турар, кыратын көрүмэҥ. Оннук элбэх туох. Оннук элбэх концертары кэрийбит оҕо бу бэйэтэ. Онно конкурстардаах бэйэтэ. Бөлөхтөрү кытта бэйэтэ выступайдыыр. Онно өссө о дойдутугар тиийэн бэйэтэ солистыыр, барабаанын соһо сылдьааран. Онно ийэтэ Хардаана Васильевна курутун өйүүр, эһээтэ Иван Иванович, уонна Екатерина Васильевна. Үчүгэй бу маннык оттон оҕолорбут хайдалларгар бу уһуйааччылар эһиги төрөппүттэр бары биир тэҥинэн үлэлээтэхтэринэ оҕо хайдар буоллаҕа дии диэкиттэ. Онон наһаа үчүгэй көрөөччүлэрбит көрөн сөхпүт махтайбыт буолуохтаахтар кып-кырачаан кыыс бары өттүнэн талаана сайдан өссө үүнэн сайдан ис диэн баҕарабыт. Онтон дьэ бу үөрэх национальнай бырайыак чэрчитинэн ыытыллар республикабытыгар 405 естественнэй, научнай, технологическай хайысхалаах точка роста диэн үөрэхтээһин киинэ баар. Бу дьэ бу киинтэн биирдэстэрэ эмиэ Дьокуускай куорат 12 нөмердэр орто оскуолатын иһинэн точка роста үөрэхтээһин киинин салайааччыта Сахаяна Дмитриевна Васильева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр уонна оскуола президена, онус кылааһын үөрэнээччитэ Алина Санаева Винокурова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Дьэ бу национальнай проектар олоххо киирэннэр оттон. Бу үөрэх эйгэтигэр олох күүскэ сайдыы барда кэнники сылларга. Уоннаттан бу «Точка роста» диэн үөрэхтээһин киинэ дьэ эһиги оскуолаҕытыгар хайдах быһыылаахтык үлэлии турарый, туох улахан ситиһии баарый, онотон оҕолор бары эмиэ бу дэгиттэ сайдарга улахан төһүү күүс буолар буоллаҕа дии бу туһунан. Үтүө күнүнэн Национальное образование проект чэрчитинэн биһиги оскуолабыт иһигэр IT-столица, националь, цифровая образовательная среда уонна точка роста кииннэр проектар үлэлииллэр. Точка роста туһунан кэпсээтэххэ, бастаан биһиги куораппытыгар Тулагы, Маҥан, Табаҕа нэһилиэктэригэр арыллыбыттара, кинилэр хайысхалара тыл үөрэҕэр сыһыаннаах. Онтон бастакынан 2021 сыллаахха биһиги Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх оскуолатыгар айылҕаны үөрэтэр техникаҕа сыһыаннаах салаалаах киин арыллыбыта. Бу кииммитигэр биһиэхэ 15 учуутал үлэлиир уонна бастакыттан 11 кылааска дылы оҕолорбутун барыларын түмэн тэрээһин ыыта сатыыбыт. Эп. Аха. Эбии үбүлээһин буолбута. Ол үбүлээһининэн биология, химия, физика, информатика кабинеттарын аныгылыы, тупсаҕай гына ремоннаммыттара. Онно сөп түбэһэр мал-сал кэлбитэ уонна сүрүннээн эттэххэ цифровой оборудование бэриллибитэ. Бу эрдэ эппит предметтарбар сөптөөх. Ону туһанан биһиги педагогтар, учууталлар, үөрэнээччилэрбитигэр анаан уруоктарбытын, эбии тэрээһиннэрбитин ыытабыт. Уонна оҕолорбутугар да бэйэбитигэр даҕаны эмиэ саҥа саҕахтар баар буолбуттара. Хэп, ол курдук сыллата учууталлар эбии үөрэхтээһини ааһабыт. Аныгылыы бу технологиялары туһанарга, хатаан оҕолорго тиэрдэр гына үөрэнэр үөрэтэргэ уонна эбиитин Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет преподавателлэрин кытары чугас эркин сытар улуустарга физика, химия, экология учууталларыгар тугу билэрбитин, тугу сатыырбытын үөрэтэ сылдьыбыппыт уонна Семен Николаевич Донской аатынан эбии үөрэҕирии үөрэхтээһин институтун кытары интернет ситимигэр угуллубут мастер-класстары физика, химия уруогугар сөптөөх гына уһулан тарҕатарбытыгар көмөлөспүппүт уонна химия учууталларыгар республика үрдүнэн ыытыллыбыт эбии үөрэхтээһин курсугар эмиэ көмө буолбуппут. Олус элбэх үлэни, бырайыагы тоҕолор хайдалларыгар үлэлии хамсыылар эбиккит. Онтон дьэ Алина, Саная диэн наһаа интэриэһинэй икки ааттаах, аҕалыы ааттаах. Аха, уонна дьэ оскуола президенэ хаһан талыллыбыккыный? Оскуола президенэ мен быйыл буолбутум. А так бэйэм ахсыс класска дьаммын эмиэ туруорса сылдьыбытым даҕаны кыра буоламмын талбатахтара. Аны бу быйыл хата президент буоламмын. Наһаа үчүгэй олох туруорсаҥҥын ыһылгын хитиспиккин дии. Наһаа үчүгэй. Онтон дьэ эһиги бу точка роста үөрэхтээһин киинэ аһыллыбытыгар оҕолорго олох эмиэ саҥа арыйыы буллаҕа дии. Аха дьэ олох эмиэ атыннык билим үөрэх кэнтэн эбии үөрэнэргит буолуо, дьэ туох саҥа президент буолар быһыытынан саҥа проекттары киллэрбитин буолубут уһуна. Бу биһи оскуолабыт иһигэр бу киин киириэҕиттэн доруобуйа күнэ диэн тэрээһин буолар. Ол онно тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ доруобуйа харыстабылын өттүнэн үөрэнэ барыан баҕалаах оҕолор бэһис кылаас оҕолоругар бэйэлэрэ быраас буолан холунан көрөллөр. Давление, пульс, сүрэх тэбиитин мээрэйдииллэр. Хатыыллар да ону? Аха, үөрэммиттэрэ. Ону таһынан өссө улахан сүһүөх кылаастарын оҕолоро төрдүс кылаастарга бу киин иһигэр баар датчиктары кытары билиһиннэрэллэр, араас оонньуу, викторина, аукцион тэрийэллэр. Оҕолор дьэ төһө сэргииллэрий? Оҕолор интэриэһиргииллэр аҕай, наар кэтэһэллэр. Онтон бу оскуола президенэ буоларын быһыытынан өссө эбии тугу саҥаны, идеяны киллэриэххин баҕараҕыный? Мин буллаҕына президент быһыытынан хайыахпын баҕарабын. Оскуолаҕа день управления оҥоруох барабын. День самоуправления өссө буллаҕына оҕолорго, кыра оҕолорго анаан оонньуу ытыахпын баҕарабын пост станциям курдук. Наһаа үчүгэйдии бу маннык оҕолор бэйэлэрин идеяларын бу үөлээннэхтэргэр бииргэ үлэлэһэллэр буоллаҕа дии. Оннотон холобура ити эмчит эрэ буолар оҕолорго дии оҕолор холобура ыыталлар дуу ди давление кээмэйдээһин эбэтэр атын хайысхаҕа эмиэ киллэриэх баар дуу итинник эбэтэр киллэриэххит дуу? Ото киллэриэххэ сөп, но ол онно именно билигин быраас өттүнэн үөрэнэ барыан баҕалаах оҕолорго хайыр буоллахпыт дии. Интриһиргиир оҕолор эмиэ хайыахтарын сөп. Үөрэххин туттарсыы хайдаҕый дэ? Онтон бу кииннэр сүрүн сыаллара диэн оҕолор интэриэстэрин тардааһын буллаа дии бу айылҕа, техника өттүгэр сыһыаннаах наукаларга. Ол курдук тохсус уон биирис кылааска биир кэлим экзамени туттарар оҕолорбут сыллата элбээн иһэллэр диэн бэлиэтиибит. Биология, химия, физика предметтарын. Уонна буллаҕына олимпиадаҕа кыттыыбыт эмиэ тубуста диэхпитин баҕарабыт. Ол курдук дойду үрдүнэн ыытыллар үөрэнээччилэр олимпиадаларын куорат этабыгар информационная безопасность, биология, политехническай олимпиадаларга сыллата миэстэлэһэр оҕолорбут баар буоллулар. Уонна Ноговицын Дьулустаан, Голиков Александр информационнай безопасностька республика үрдүнэн эмиэ ситиһиилээхтик кыттар буоллулар. Онтон бу оскуола оскуола куорат тас өттүгэр турар булаа дии. Манна чааһынай дьиэ элбэх. Ону аҕам хаастаах дьоҥмутугар игин көмөлөһөҕүт да холобура Тимуровский да игин курдук буолаллар ду. Сыллата буолаллар. Сыллата буолаллар. Үчүгэй. Онно бу Еленаттан итэхпин баарабын бачча элбэх талааны эн бэйэн хайдах бу маннык баһалаатыгыный? Бу элбэх хайысханан оҕолору дьарыктыыгын дии. Бэйэм биир өрөттүнэн үлэлээбэппин, бэйэм ону сөбүлээбэппин. Оҕону интэриэһиргэтээри, көҕүтээри, онно Бэйэн туох баар эмиэ үөрэнэ көрүҥү сатыыр былаан дии. Мин тугу сатаабыппын, үөрэммиппин барытын оҕолорбор биэрэн иһэбин. Ханнык мастер-класска сырыттым, үтүлүккэ сырыттым, оҕолорбор үөрэтэбин. Алтаҥҥа сырыттым, оҕолорбор сразу биэрэн иһэбин. Били учуутал киһи оҕолору били бэйэҕэр туппакка сылдьан били элбэх оҕону үөрэттэххинэ эн үлэҥ өссө элбии турар диэн бэйэм өйдүүбүн. Онно курутун оҕолорбор иннэ үөрэнээччилэрбэр иннэ диэн Онотун көрөөччүлэрбит эргээп буолуохтаахтар эйиэхэ оҕолорун биэриэхтэрин баҕарбыттара буолуо дьарыктанарга. Ону хайдах ханна уһуруттараллар эбэтэр баҕар бөлөхтөр туолан тураллар дуу? Билигин хайда кытта билсиэххэ сөбүй? Оҕо эрдэҕэс кинигэр үлэлиэбин мин бэйэм. Онно хас сентябрьга балаҕан ыйыгар балаҕан ыйыгар онно хуртарыы болар. Билигин чо туолан турар булаххат дии. Билигин туолан турабын. Онно сферумҥа киирэн госуслуга киирэннэр бэйэлэрэ хуруттараллар. Ай сулустар диэн бөлөҕү буллулар да лото биһиги. Бэйэҥ эрэ да уһуйааччы сөккөрө бар. Мин ити бөлөхпөр бэйэм эрэ ыытабын. Наһаа үчүгэй бу оҕолор үлэлэрин көрөн дэлби сэргээтибит, сөхтүбүт. Онтон дьэ бу оҕону кытта үлэлээһин эмиэ ураты буллаҕа дии. Аһан эн бэйэн туох эрэ маннык туспа ньымалааххын дуу, холобур кып-кырачаан 5 саастаах оҕо кэлбитин холобур эн хайдах киинни кытта Отун Айсаананы көрдө көрөөт бэйэтэ атын баҕайыта олох тута көрөөт ол атын эбиттэн били бэйэтэ туспа көрүүлээх айылҕаттан айдарыылаах диэн Тойтаххына чабырҕаҕа ааҕан үөрэтэн барбыппар, били этэ да иликпинэ бэйэтэ уже оҥорор этэ. Олор динамикатын, интонациятын уже бэйэтэ. Ону мин наһаа сөхпүтүм. Кып-кыра онно ханара онтон биллэҕим дии. Бу кыыс олох тутуохпуна түргэнник ылынар уонна артыыстаан иин көрдөрүөхтээх барытын чабырҕахха оҕо. Аны аа бу кыыһы ылар эбиппин олох тута диэммин. Өссө кини үчүгэй истэнэр ээ. Дьиэтигэр олох тугу да мээнэ сылдьыбат, олох хайаан да үҥкүүлүүр, гимнастикаҕа сылдьар, өссө ырыаҕа тиийэ илик, но ыныр үчүгэй үҥкүүлүүр. Өссө гимнастиканы ола атын киһи. Билигин лаһаха таҥаһыгар атын баҕайы гимнастикаҕа улаатын буолан хаалар. Дьэ, наһаа үчүгэй бүгүн кэлэн биһиги биэриибитигэр кэлэнгэ үлэҕитин, бэйэҕит бу үлэлии сылдьар эйгэҕитин кэлэн сырдаппыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны оҕолорго үөрэххитигэр кытаатын, дьэ уһун үөрэх бу чиэппэрди. Сааскы онон дьэ кытаатын, бэйэҕит сөбүлүүр дьарыктанын. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ оптониктааҕы таһаарытын көрө олороҕут. Бу эфиргэ оттон дьэ үһүс түһүмэхпитигэр ГТО-ну ким баҕарар туттарыан сөп. Ол курдук бу кэнники кэмҥэ үөрэнээччилэр, ыччат, олохтоохтор, аҕам саастаах дьоннор ГТО-ну бары оттон көхтөөхтүк кыттаннар туттараллар. Дьэ оттон бу бүгүн биһиэхэ бу ГТО-ну туттарбыт ситиһиилээх оҕолорбут кэлэн олороллор. Ол курдук кинилэр учууталларын кытта Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэх уонна физическэй культура уонна спорт туйгуна, Саха гимназиятын физкультураҕа учуутала Мария Романовна Лебедева уонна кини үөрэнээччилэрэ. Тохсус класс үөрэнээччитэ Одун Максимов уонна Женя Владимирова ахсыс В кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө күнүнэн оттон улахан ситиһиилээх оҕолор бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Онон наһаа үчүгэй бүгүн ытык кэпсиэххэ типсиэххэ буоллаҕа дии. Дьэ бу ГТО-ну туттарыы туһунан. Дьэ хас көрүҥнээҕи, хас саастартан маны Мария Романовна пожалуйста. Тын ГТО диэн бу Всероссийский физкультурно-спортивный комплекс «Готовка труды и обороны» диэн. Манна буоллаҕына алта хаастартан хеттон хаастартан үөһээҥи ылытталлар. Барыта бастакы ступеньтэн 18 ступеньгэ дылы барар. Онтон хас ступень аайы көрүҥнэри туохтара норматив испытание туохтар нормативтар тустуонаннар. Ону холобура выпустарга диэн эттэххэ, выпускниктарга диэн эттэххэ кинилэр алтыс ступень туттараллар. Онно золотаҕа туттарар буоллахтарына кинилэр хайаан алта көрүҥү туттарыахтаахтар. Серебро, бронза биэс көрүҥ. Ону туох баар ступеннэргэ барытыгар түөрт обязательнай көрүҥ. Үс көрүҥ буоллаҕына уон иккис, уон ахсыс туохтан хааланар улахан дьоҥҥо. Онно киирсэллэр хайаан даҕаны кылгас дистанция сүүрүү, 30, 60, 100 уонна уһун дистанция. Онно 100, ой, тыһыынча, 200 кыргыттарга уонна үс тыһыынча уолаттарга. Ону таһынан үһүс көрүн үһүс көрүнүнэн киирэр тардыны. Тардыны на, на высокой прикладине уолаттарга, на низкой прикладине кыргыттарга. Уонна хайаан даҕаны төрдүс көрүҥүнэн гибкость киирэр. Онтон бэһис көрүҥнэригэр быыбар буолар. Онно буоллаҕына прыжок с места ыстаныыны талаллар эбэтэр подъем туловища биир мүнүүтэҕэ. Алтыс көрүҥнэринэн буоллаҕына метание кыргыттар 500 грамм туттарыахтарын сөп. Оҕолор кыраларга булан сель диэн метание в сель. Уолаттар буоллаҕына туох хэттэ сүүс уонна ытыахтарын сөп. Стрельба уонна ходьба на лыжах туохтарын барар уонна туох буолар кросс. Итинник көрүҥнэри туттардахтарына кинилэр соответственно знактар ылаллар. Бронзаҕа туттардахтарына маннык знак ылаллар, серебро буоллаҕына бу курдук ылаллар, онтон золота буоллаҕына маннык ылаллар. Онтон бу хас биирдии киһи бэйэтин баҕата дьарыктана маны туох да улахан талаан иҥин наадата суох, хайаан да дьарыктанан сыаллаах соруктаах буоллахтарына бу знактары оҕолор хайаан да ылаллар. Сөп. Уонна туох диэхпин этиэхпин баар. Выпускниктарга буоллаҕына билигин наһаа үчүгэй кэм кэллэ кинилэргэ золотоҕа ханнык инники сылларга золотоҕа эрэ туттардахтарына баала биллэр этэ. Билигин золото буоллун, серебро буоллун, бронза буоллун барытыгар биллэр. Онтон факультеттан бэйэлэртэн үөрэх заведениелэртэн бэйэлэртэн тутулуктаах сорох туохха аҕыс, биэс, үс. Быйыл балааны ол ГТО-ну туттаран киирбит оҕолорбут ыраах бай сылдьан баран ГТО знактаахпына киирэннэр үөрэн-көтөн кэлэн чымахтанан ин барбыттара. Кыах биэрэр быллаан Кыах биэрэр, сөп оҕоҕо кыах биэрэр. Онуттан бу киһи бэйэтин ГТО ханнык аҕам да хаастаах былаана туох кыра да хаастаах була оҕо бэйэтин маннык интириэстээх, мотивациялаах, бэйэтин бэйэтэ дьарыктаан То оскуола, конечно, дьарыктыыбыт. Сөп. Уонна онно баран туттараллар. Бэйэтин ис туругун, физическэй туохтун качестволарын бэйэтин билэр болуттан ордук үчүгэй буолар. Аны була бу хаһыс класстан ааҕыллар ити баала. Ахсыска ин туттарбыт булаан да битер олох 11 класска туттарбыт булаан эбиллер да баалы үөрэххэ киирэригэр. Үөрэххэ киирэргити ону 11 бүтэрэригэр эрэ хайыр. Ол ступене хөптө биһиэхтээх кини алты ступене. Оромна онно 17 уонна 16-17 хастаах кэм буоллаҕа дии, онно өрөһөп түбэһэр буоллаҕына. Аны была дьэ бу маны туттардаҕына киниэхэ били маннык бассейҥа сылдьыыга туох эрэ скидка итинник абонемент курдук бэриллэр дуу Аха, бэриллэр дии 2021 сыллаахха тахсыбыт приказ. Онно золотаах буоллаҕына биэһин бырыһыан. Серебро буоллаҕына түөрдөн бырыһыан. Бронза буоллаҕына 30 бырыһыан. Аа, үчүгэйдии. Үчүгэй. Оҕолорго олох тугу биэрэр? Инники били сайдалларгар стимул бутта. Билигин тон оҕо үксэ физкультура уруогун таһынан, оскуолаттан дьарыгын таһынан ити дюшалга сылдьаллар, бэйэлэрин хачыннык элбэх туох спортивный клубтарга сылдьаллар. Иннигин киһи билигин хайда баара бутуону туттарыахтан сөп диир. Дьэ, Одун Максимов. Одун икки төгүл абсолютный чемпион буолар бу республикатааҕы ГТО бэстибээлигэр сборнайга киирэр. Оннуттан кини бу Россияҕа ыытыллыбыт 135 оҕо ГТО-ҕуттарбытыттан кини 11 миэстэ бу олох улахан ситиһии дии. Одун дьэ хаһааҥҥыттан эн бу маннык дьарыктанаҥҥын улахан ситиһиилэри итистиҥ? Кыра саастаахпыттан дьарыктана сылдьабын мин. Плаваниенан, оннук маннык онно дьэбэр дьарыктана ылааччым. Тардынабын, уонна эйэлээх аҕам кытта дьарыктанабын. Дьэ ханнык көрүҥү хаамый ыарырҕатаҕын? То самый ыарырҕаппытым 3 километр сүүрэргэ. Оннатах выносливость надо, на түргэнин токкуйун. Онто хаамый чэпчэки көрүгүн? Самый чэпчэки плавание это меха. Это мен ахсыс класска плаваниенан дьарыктаммытым. Сотникова Анна Михайловна. На бөһүн метрини кролинан 35 күндэ иһигэр харбаан таҕыспытым. Онотон бу ситиһиигинэн эн путевка лааҕырга сылдьан тураҕын дии? Командабынан Артекка баран кэлбиппит. Оннатах республиканскай рекорд туруорбуппут. 65 регионтан 15 место буолбуппут. Онно бэйэм натах эмиэ бэйэбэр рекорд туттарбытым. 305 оттон десятка лучше киирбит этим. Үчүгэйдии. Оннотон Ил Дархан харыйатыгар эмиэ ыҥырыллыбыты. Оннатах то президентская елка ыырбыттара. Хайҕаабыппыт тренинг. Онно то үөрэххэ гин үөрэххэ реген хайдаххыный? Үөрэхпэр шөбүн на огену туттарар дьон. Ханнык экзаменнары таллын? Биология, география. Ханна туттарсар былааннааххын? Ону толкуйданар иликпин өссө. Эп, онтон дьэ бүгүн биһиэхэ Женя эмиэ ыалдьыттыыр. Кини бу волейболга волейболунан дьарыктанар, уонна то көтөр мээчик диэҥҥэ эмиэ ситиһиилээх. Женя дьэ бэйэн тускунан эмиэ билиһиннэр. Бу ГТОну хаһыс кылааска туттарбыккыный? Мин ГТОну кыра сырыттахпына туттаран иһэбин. Бастакы кыһыл көмүс ГТО значокпун төрдүс кылааспар ылбытым. Онтон өссө былырыын дьарыктаммыппытым. Онно ГТОну туттарбытым эмиэ кыһыл көмүс значокка. Онно бу быйыл эмиэ ГТОну туттарарбар бэлэмнэнэбин. Онотон бу көрөөччүбүт кыттыһар диэтилэр. Ньурбаҕа аха Так, бу манна ыйытыы киирдэ диэтилэр. Билин арыйан көрүөхпүт сөп. Так, Ньурбаҕа ханна туталларый диэбиттэр ГТОну. Оскуолаларга буолуо дии. Бу ыйа күнэ диэн ыйыппыттар. Холобура бу республиканскай ыйым буолар була. Ханнык ыйдарга буоларый? Бастаан оскуола иһигэр туттараллара буолуо дии. Итиннэ хайда буолар? Ити улахан программа буллаҕа дии. Ити улус улус махнабыт улус бэйэтин туга дьаһанар көрүҥэ буолуо. А так туох бар тугу оскуола туттарабыт. Оскуолаттан туох быһыытынан программа быһыытынан оҕо барыта туттарар, доруобуйатын хааччаллаах суох. Ол гынан баран ити бу знаки отличие туттарар киһи аҕыйах буоллаҕа дии. Ото улахан дьоҥҥо физкультурный спорт туохха бардахтарына баһараллар буола бэлэр. Женятын бэйэҥ класскар маннык гутону туттарбыт оҕолор бааллар дуо? Бааллар. Онто одунга? Наһаа элбэх ботох. То туттара таабыттар бааллар, баһаннар. Кыргыттар бааллар да Женя? Да. Онотон бу маннык үөрэҕи кытта ГТОну ГТОҕа бу туттарарга бэлэмнэнэр буоллаххытча элбэхтэ. Ону хайда бириэмэҕитин дьүөрэлиигитий? Онтон бириэмэ тиийэр, онно элбэх бириэмэ бар буоллаҕына күүскэ дьарыктанабыт, онтон аайах бириэмэ бар буоллаҕына үөрэхпитин сайыннарабыт онно дьарыктанабыт. Онтон ас аскытын иэн хайдах көрүнэҕитий? Дьарыктанар кэмҥитигэр игин холобура. Обычно нормально. Элбэх минньигэһи игин хиэбэххит буолу да? Суох. Бүгүн дьэ оҕолорбут биһиэхэ быһа эфиргэ көрүҥнэри көрдөрүөхтэрэ. Баһаалыста. Көрдөрүөҕүн. Эрэ кэпсии-кэпсиибит. Хайдах оҥоруохтаахпытый? Бүгүн обязательный көрүҥ буоллаҕа дии. Манна элбэх оҕо хатаан маннык тардыммат. Уолаттар үксүлэрэ ол иһин кинилэргэ быыбар бэриллэр. Холобура маннык отжимание, сгибание, сгибание рук эбэтэр буоллаҕына рывок туох биирэни. Ону үксүн оҕолор тугун талаллар бу отжиманияны. Руки на ширине плеч, на атаххытын көнөтүк тутаҕыт. Манна була специальный туох бар, станок бар, онно 5 сантиметр түстэҕинэ, хөпкө түстэҕинэ уот умайар. Оччо биирдэр ааҕыллар. Отуката хуох буоллаҕына ааҕыллыбат. Эн ступеҥҥэр холобура хаста анньыныахтаах этигини? 39-тан. 39-тан ньыннаа биирдэ золотоҕа барар. Анньына көрдөрө көрдөрөсү. Бу обязательно көрүҥтэн биирдэстэрэ талынылар. Дьэ ыарахан көрүн дии. Иккис көрүҥ буоллаҕына обязательно көрүҥ гибкость. Гибкость ступень батыр бар эмиэ. Пасы пасы. Эрэ. Эрэ кепсе. То пятки вместе на манан 5 сантиметр бар буолуохтаах. Раз, два, три. Хайааны турар манна. Секайданыгын. Хүрбет үт. Хүрбет үт. Хүрбет. Ити олох үчүгэй көрдөрүү буоллаҕа дии. Үбэ көрдөрүү. А так тугунан была он түө туон үс кыыс кин туһунан уол кини туһунан. Оны возрастарынан эме туһуннар. Онна выборга холобура таптаан тутталлар оҕолор. Холобура тугун прыжок с места норматив хүтэн барыл баттар буллаа. Ол булана биир мүнүүтэҕэ туох оҥороллор. Поднимание туловища. Дьэрэ, Женя көрдөрүөҕэ билигин сиэхэ. Онно кыргыттарга уолаттарга туга араас буоллаҕа дии. Тус туһунан. Кыргыттар гиэнэ төһө буоларый? Төрдөн. Төрдөн. Золото. Золото төрдөн уолаттарга ла биһын бир выпустар гене. Кыраларга булатту. Изначальная позиция вот маннык буолар, аны илиибитин холбуут, онно кэтэхпит кэннитигэр анньабыт. Атахпыт 90 градус буолуохтаах. Исходное положение мантан бар. Сытар лишь на спину, он. Хаяннаҕын холобура бу диэки игин хаятаҕына ааҕыллыбат. Ааҕыллыбат. Хаянда бу диэки болur. Тобуккар. Уонна не. Ото бу маны дьарык буоллаҕа дии. Ол иһин буола маны элбэх оҕо туттара золотоҕа. Бары туттараллар тоҕо дьарыктаммыт оҕо маны туттарар буолар. Сиэн маннык ыстаныахтааҕар. Ыстаныахтааҕартан айылҕаттан талааннаах туох оҕолор үчүгэйдик ыстанар. Онтон холобура бу ким Женя буллаҕына ханнык көрүҥҥэ хайаабыккыный? Ордук эйиэхэ чэпчэки этэй? Ордук миэхэ чэпчэки пресс буолбута. Итиннэ кыратык дьарыктаннаххына быдан чэпчэки буолааччы. Олус онтон хаамай элбэҕи хаста оҥорбуккутуй? Саамай элбэҕи бэйэм. Бэйэҕэр рекорд. Бэйэбэр алтаонна. Одун? То минута иһигэр сэттэ ыйын оҥорооччум. Ото рекорду рекордум билэхпин. Онотон бу маннык бүгүн көрөөччүлэрбит ити эмиэ көрөнөр тобу көрүҥ эмиэ биллэхтэрэ дии. Уонна буоллаҕына холобура бу регистрацияны хайдах ааһабытый? Ити туһунан. Самое главное, тон бу ГТО туттарга регистрация сайт ГТО кирэҥит хайаан регистрация хаҕыт. Оччоҕуна эһиэхэ буоллаҕына УИН диэн номер кэлэрчэ. Уникальный идентификационный номер диэн. Кини буоллаҕына манныгы туга хас сыллаахха манныгы икки сыыппарата хас сыллаахха регистрацияламмытын уонна икки сыыппарата регион онтон порядка номер бар. Ол номеринэн буоллаҕына эһиги туттарбыт тескит туттарбыт тестэри ол эрэ нүөмэрдээҕи буллахтарына туох аайы сааҕар. Ота автоматизированный информационная система. Ол онно киирдэҕинэ эрэ уонна хайаан даҕаны онно киирэн барааны тугар хаацкалаах булуохтаах. Хаацката суох буоллаҕына ити система эмэ аахпат. Оннук случайдар миэхэ буолбуттара. Бу бириэмэ хаацканы укпаккалар. Онно сылга түөрт квартал бар дии үстэ ыйынан. Первый квартал холобура январьтан хаҕаланар марка, онно бүтэһигэ декабрьга буолар буоллаҕа дии. Холобура уонна өссө вопрос ыйытыахтан сөп буолар приздача буолар дуо дии. Приздача буолар, холобура приздачаны биир приздачата суох дьарыга суох элбэх оҕо туттарбат. Онно хайаан да приздачалар тугалара буоллаҕына 4-5 хонук иһинэн биирдэ туттараллар. Но пересдачала 4-5 иһинэн биирдэ аннара туохха аайыска кинилэр результаттара барар. Дэ бүгүн биһиги биирии кэлэҥит наһаа үчүгүйдүк олу бартын сиһили Мария Романовна билиһиннэр биккер махтанабыт. Онтон көрөөччүлэрбит ыйытыылаах буоллаххытына тутатына иитин бугутуону туттарыыга диэн ыҥырабын. Онтон дьэ беспилотная авиационная система национальный проект диэн бар. Бу Арктикатааҕы оскуола эбии үөрэхтээһин педагога Алексей Бехтюев, онно кини үөрэнээччитэ, сэттис класс үөрэнээччитэ Аюран Иванов бүгүн биһи халдьыттыллар үтүө күнүнэн. Дьэ, Алексей, бу эһиэхэ уруок быһыытынан барар бу предмет курдук. Проект буллаҕына бу хах иһэригэр уһаттас оскуола киирбитэ. Бу беспилотная авиационная система диэн. Уонна биир орто үөрэххэ колледж связи энергетики. Биһиэхэ бу проект үлэҕэ киирэригэр биһи уруок курдук кэлбиппит. Хэтчистэргэ, ахсыстарга уонна тохсустары үөрэтэбит. Ону биһиэхэ бу оскуолабытыгар урок технология курдук киирбитэ. Онно хаста хайысха бар, робототехника, беспилотные авиационные системы, кэрэҥ ардарга шитье, ону ол оҕолор бэйэлэрэ кэлэн көрөллөр, уонна таланнар бу технология дьаллар. Уол оҕотун наһаа интэриэһиргиирэ буолуо, Айуран хаһааҥҥыттан уолаттар дьэ интэриэһиргиир буолуохтаахтар хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕын Айуран? Быйыл от ыйыттан хайа интриэргээбитим. Балаҕан ыйыттан. Оскуолаҕа киирбитим. Артистическай школатыгар. Ханнык улуустан туттарсан киирбиккин ити? Үөдьээҥиттэн. Ээ, хаһыс былырыын киирбитин да? Хоох быйыл. Быйыл киирдин. Аха. Ээ. Дроннар на интриэнэбит. Онно республиканскай соревнованием булбута. Онно иккис уонна үһүс булбутум. Иккис симулятор компьютерга уонна үһүс кырдьык дроҥҥа. Маннык кыра дроҥҥа. Олох бу балаҕан ыйыттан дьарыктанан баран ситиһиин олох улахан эбит республикаҕа. Маладьыас. Оны хас оҕо дьарыктанарый дьэһи класстан? Биэс иин булум. Дьарыктанаҕыт. Аны бу дроннарбыт көрүҥнэрэ атын дии. Аха бу туһуна. Дрон хас да көрүҥнээх бу холобура мультиротондай диэн туха киирэр хайысха. Онна туохтаах. Холобура бу түт мотордаах булаана квадрокоптер диэн болар. Дөссө гексакоптер диэн бар. Гексакоптер буллаана олота алта туохтаах мотордаах октокоптер диэн бар. Аҕыс мотордаах улаата улаатан иһэр. Онна гибридный диэн бааллар холобура самолетного типа диэн бааллар туохха туоху тутуллар үксүн аэрофотосъемка геологоразведкаҕа тутталлар. Отон билигин дрон туох баар хайысха бартыга киирэн эрэр туох буоллун туох өттүнэр даҕаны туох дииллэрий холобура эти геологоразведкаттан хаҕалаан оскуола тугар таһымыгар кытта наукаҕа эн туттар буоллахтара дии көтөрдөрү үөрэтэргэ. Онотон бу урок неделя хаста ыытылларый? Бу урок неделяҕа холобура биир күҥҥэ бу хэттис класстарга түөрт урок буолар, онтон субботаҕа ахсыстары үөрэтэбит, ол четверка тохсустары үөрэтэбит күнүнэн. Онтон Алексей бэйэн холобура бу оҕолору үөрэтиэххин иннинэ бэйэн ханна үөрэммиккиний? Бэйэм Хотуҥҥу Хотугу Илиҥҥи федеральный университет спорт институтун бүтэрбитим. Туох учитель ОБЖ и физкультуры. Бэйэм ол студенный дьоммун убайым именно бу хайысха үлэлиир этэ. Кибердром диэн Россиятынан ыытыллар хасыһыннаҕына. Онно баран күрэхтэһэн кэбиппит. Ситиһилээхтик. Онно оператор беспилотных летательных аппаратов диэн туох биэрбиттэрэ разряд. Онон хайааммын туохха киирбитим. Дворец детства үлэлээбитим, онтон ол артистка оскуолаҕа көһөммүн. Олох били оҕо хааһын интириэһин бу билигин үлэҕэр үлэлии сылдьар былаан дии. Аны була бу дроннары тон бэйэҕит хомуйаҕыт да? Бэйэбит хомуйабыт. Оҕолор бэйэлэрэ хомуйаллара буолуо дии. Бу айуран бэйэтэ хомуйбут дрона. Бу буллаҕына ГСК Пионер диэн ГСК диэн компания, бэйэбит компаниябыт Россиягар бар. Үчүгэй диэн туох диэн кэлэр? Учебно конструируемый дрон диэн. Тоҕо этэхэ бу манна тугу бар программирование үөрэнэҕин, дроҥҥа хомуйарга үөрэнэҕин, пилотирование үөрэнэҕин, туох бар основной база барыта манта улахан эп холобура. Айраанжы быйан оҥорбут дронна бичи төһө күн хомуйдун, хомуйаргар төһө худурга этэ, устук этэ дуу? Том бу наар хомуйбаахын, инструкциялаах. Ону оҥор көрөммүн оҥордум. Бу камералаах. Камерата комплекте кэлбэт, атын. Туспа дии. Том бу батарейкалаах. Батарейта ник буолар дии. Ити батарейта төһө кэмҥэ барарый, төһө бириэмэҕэ? Сон 20-30 минут. Көтүтэн көрбүккүт күһүн. Төһө үчүгэй көтөрү төһө ыраах, төһө метрэҕэ дылы көтөр дронуй? Бу дрон бэйэтэ бүөн метрэ дылы көтүөн сөп. Но именно туох билигин техника безопасностынан анаан-минээн куб оҥостобут. Сетка тардабыт, онно ол иһигэр көтөргө үөрэнэбит. Холобура. Онотон өссө инникитин оҕолор хайдах дроннары оҥоруохтарай холобура ити үөрэх уроктарыгар? Ону билигин проект бэйэтэ бар, оҕолор интэриэстээхтэр, бэйэлэрэ токкуйдууллар, маннык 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 оҕоруохпун баҕарабын диэн. Холобура, туох хайыскатыгар дрон посту эннен үчүгэй проекттар бааллар. Оҕолор бэйэлэрэ токкуйдааннар туохха даҕаны биир үчүгэй туох проект бар. Суол Амма уола кэлэн куһаан участоктары дронунан көтөһөйдьэн булар. Онно ол карта оҥорор. Онно дальше реализациялаары гынар. Кэпсэтэн. Кырдьык олохпутугар бартыгар туһалаах буллаҕа ди. Аха уонна бу Алексей эн оҕолорун олох ситиһиилэри элбэх бу хаартысканнан көрөбүт. Араас куораттарга иһин баран кытта сылдьыбыт. Ити ситиһиилэр тустарына. Туохха баран кэлбиппит? Колугу куоракка бүтүн Россиятааҕы турнирга баран кыттан кэлбиппит. Манта хариттен студенттар барбыттара. Колледж связи студенттара уонна артистка школаттан бу айуран барбыта. 39 оскуолаттан Роберт диэн оҕо барбыта. Уонна Өктөм оскуолатыттан эмиэ Марк диэн оҕо баран кыттыыны ылан кэлбиттэрэ. Саха эрин сборнайын буоланнар. Атын регион оҕолортон дьэ хайдах эбиттэрий оҕолорбут кыттыылара? Харазы көстөр. Учууталлар кэлэн уже үлэлии сылдьаллара, педагогтар. Оҕолор бары бар туох баар тугун барытын ылбыттар. Онно бэйэлэрэ талааннаах оҕолор олейн түгэн баайтык ылыналлар сразу көтөр буолаллар. Онно тиэммит ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Биһиги туохпутугар 200 оҕо баара. Биһи направление утуйар. Онон Айуран хаам үчүйдүктан төрдүс месте буолбута. Үс оҕоттон. Олох улахан ситиһии Айуран. Онтон баран билэн кэлэн көбүппүт. Онна аныгыска уже туох местеһэр олорор гына бэлэмнэнэбит. Ылбыт орукпут. Онтон дьэ бу күрэхтэһиигэ атын кыттааччылартан тугу ордук хөбүлүү көрдүгүт, туохха холобура үлэһиэххэ хөбүү диэн иһин бир киһи ханнык баар күрэскэ кытыннаҕына бүппүтүн кэннэ анализтанар буоллаҕа дии. Бу манна тугу ордук сэргээтигит? Анализтанан кэлбиппит. Онтон туох туохтан дуорат суохпут дигинэ. Просто туох надо. Базабыт надо, тэҥэн холобура биһи оскуолабыт иһэр көтөр була. Кинилэргэ улаан улахан көтөр идээхтэр, олен оҕолор кырдык ари условия. А, условия. Эҥин надо Онно улахан туох Онтон дьэ бу Саха сиригэр бу маннык эн курдук эбии үөрэхтээһиҥҥэ үлэлэһэр бу маннык хайысханнан үлэһэр билсэр буллаххытчы уһуйааччылары кытта төһө элбэххитий биһиги республикабытыгар? Бу бырайыагынан 108 киһи үөрэммитэ. 108 киһи үөрэммитэ. Онно ол 108 киһи холобура биир оскуолаттан биһигиттэн алта киһи баран үөрэнэн кэлбитэ. Атын оскуолаттан төрт, атын оскуолаттан эмиэ алта. Эбээтим билсэбит. Но билигин Федерация гонок дронов диэн бар. Хабыт эрэ хаарыллыбыта былырын. Ол күскө үлэлээһидер. Холобура туох буолуохтаах манна первенство Дальнего Востока по гонкам дронов. Гонка дронов диэн туох федеральный реестрге киирбитэ официальный вид спорта диэн буолар. Ону дьэ интэриэһиргээп буолуохтаахтар көрөөччүлэр бит итиннэ күрэхтэһиигэ холобура хайдах көрөллөр? Кини түргэнник маннык көтөрүн көрөллөр дуу итиннэ? Дисциплиналаах болар. Биирэ улаана симулятор диэн компьютерге именно симулирует туох трассанан көтөллөр на за отведенное за наименьшее время кэлбит киһи миэстэлэһэр диэбит курдук уонна дьиннээх дронунан хаста класстаах 75 миллиметртэн 330 кыллыйан хаста дрон бар ол хайысхаҕа киреннер эмиэ трассанан за наименьшее количество времени дип Дьолус интириэһинэй бүгүн оттон көрөөччүлэрбит бу дрон туһунан элбэҕи билбит буолуохтаахтар. Онотон бу бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэҥҥит бэйэҕит уопуккутун, кэлэн билиһиннэрбиккитигэр махтанабыт, оҕолорго да үөрэххэ уонна ситиһиини баҕарабыт. Онотон олох кылгастык, олох кылгастык, балтараа минутэ хаалла диэтилэр, онон оҕолорго бу бэйэҕит ГТО-ну туттарыыга сүбэ-ама курдук. Онтон бу хайаан даҕаны выпускник оҕолор быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолор хайаан да туттарыахтарын наада. Ити эһиги үөрэххэ киирэгитигэр ГТО знактаагыт эһиэхэ путевка буоллаҕа дии. Эһиэхэ баалгытыгар баал эбэр. Алексей? Оттон бу дрон диэннэн интриһэргээн, билигин уже туох баар хайысха барытыгар киирэн эрэр. Уна эбии үөрэхтэр холобура атын университеттарга уже үөрэх курдук киирдэ. Онно киирэҥҥит интриги дьоннор. киирэн хасыһан көрөктүн киирэхитин. Айуран, эн тугу баҕар энтэй оҕолорго? Тон үчүгэй контейнер гына, барытын өйдөөтүннэр гына, тон меселестиннер. Одун? То үөрэнээччилэр физическай подготовкаларын көрдүннэр гына, дьарыктаннар. Женя? ГТО-ну көрөөрүн, дьарыктанаарын, дрону эмиэ интэриэһиргээри. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбар махтанабын, айар бөлөх аатыттан, оннутун инникитин ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Бүгүн оттон бэйэҕитигэр саҥаны, интэриэһинэйи арыйбыт буолуохтааххыт. Бүгүҥҥү биэрииттэн хатылааһына киэһэ 11 чааска тахсыаҕа уонна социальнай ситимҥэ эмиэ тахсыаҕа. Бу курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр оттон бу биһиги бэйэбит хас биирдии дьиэ кэргэн историятын, төрүччүтүн үөрэтэригэр, бу спорду чөл олоҕу тутуһарга уонна туба аныгы кэм ирдэбилинэн эмиэ бары хас биирдиибит сайдан иһиэхтээхпит. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. В магазине женской одежды «Элис» тотальная ликвидация зимней коллекции. Ниже уже не будет. Успейте на самые низкие цены в году. Базовые повседневные вещи на каждый день со скидками 30 и 50%. Размеры от 42 до 56. «Элис».